A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mbuo horpc nyei hnamv Tin-Hungh hnamv mbuo zuiz-mienh, ninh diuc mengh hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc. Mbuo laanh hnamv laanh weic hnamv yiem Tin-Hungh daaih, hnamv mienh wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei hnamv mienh. Mbuo horpc nyei en, Tin-Hungh zoih hlo nyei en. Tin-Hungh se dongh ceix nyungc-nyungc en nyei Ziouv. Oix zuqc zipv Ziouv mbuo horpc meih fuqv nyei en, mbuo ziouc duqv njoux caux Giduc juangc maengc ziangh. Baengh orn hnoi, tov za'yietv mbuo dauh dauh mienh muoz, maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung. Haaix zanc mbuo buangh, mbuo yaac doqc Ziouv nyei waac, daaih mangc Ziouv nyei waac, weic zuqc wuov mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv, Ziouv nyei waac gengh nyei longc jienv haih bun mbuo hnangv mbuo nyanc hnaangx orqc. Yietc hnoi mbuo nyanc mbu'ziex donx hnaangx, maaih deix gorngv buo donx, maaih deix i donx. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo aengx maaih norm maengc yiem lingh wuonx nangh daaih zinh ndaangc wuov, mbuo mv gaengh duqv Ziouv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz wuov, mbuo nyei lingh wuonx daic mi'aqv. Mbuo maaih sin mv baac nyaux jienv mingh aqv, daic jienv mingh aqv. Nor mbuo duqv zipv Ziouv Yesu, mbuo aengx duqv siang-siang maengc. Naaiv siang-siang maengc mbuo yaac qiex mv zuqc nyanc. Mbuo yiem mv norm baamh gen naaiv, dongh mbuo nyei sin nyaux jienv mingh mv baac mv gaengh dangx qiex naaiv, mbuo yietv sienx Ziouv daaih naaiv, mbuo nyei maengc se mv zeiz benx mbuo nyei aqv, se benx Ziouv nyei. Ziouv se benx mbuo nyei Hungh. Mv deix camv naaiv mbuo yiem naaiv Maako Sou ih zanc mbuo yiem naaiv 15 zaang jiex daaih wuov, mbuo mangc da'yietv mingh taux da'hmz gorngv taux wuov deix mienh bieiv njaaux leiz nyei fin-saeng ninh mbuo dorh Ziouv Yesu daaih naaiv Bilaatv nyei dinc, daaih gorngv sic lorz jauv oix daix Ziouv Yesu, dongh Ziouv mv duqv zoux nyei, ninh mbuo yaac gorngv doqc, gorngv jaav zorng-zengx weic oix bun naaiv Bilaatv dingh daix Ziouv Yesu. Nor wuov zanc wuov mbuo duqv gorngv taux gorngv se Bilaatv naaic Ziouv Yesu gorngv se wuov, meih za'gengh zoux wuov Yiutai Mienh nyei hungh fai nor? Ziouv Yesu gorngv haaix nor? Ziouv Yesu gorngv, Orqc, zeiz nyei, mv baac yie nyei guoqv naaic maiv guei naaiv baamh gen. Ziouv Yesu aengx mbuox ninh gorngv se, Yie ganh gorngv yie zoux hungh, yie cuotv seix yiem naaiv baamh gen se weic zien leiz zoux zorng-zengx. Haaix dauh guei zien leiz ziouc muangx yie nyei waac. Nor Bilaatv gorngv se, Zien leiz se haaix nyungc nor? Mv baac ninh mv muangx aqv. Mbuo sienx Ziouv mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Ziouv Yesu se ninh gorngv ninh se benx zien leiz naaiv aqv. Mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv Yesu se benx haaix dauh. Ih hnoi mbuo aengx lomh nzoih nyei daaih doqc naaiv Maako Sou 15 zaang yiem da'luoqc mingh gorngv, Hnyangx-hnyangx taux Siex Maengc Zipv, Bilaatv maaih leiz bungx dauh zuiz-mienh ziux baeqc fingx tov bungx haaix dauh. Maaih dauh zuqc wuonx jienv loh, mbuox heuc Mbaa^laa^mbatc, dongh ceux lunh deic-bung daix mienh wuov guanh nyei yietc dauh. Zuangx mienh daaih tov Bilaatv zoux hnangv ninh nyei yietc gau zoux nor. Bilaatv ziouc naaic, Meih mbuo oix yie bungx Yiutai Mienh nyei hungh bun meih mbuo fai? Bilaatv hiuv duqv se mienh bieiv mueic jieqv Yesu cingx daaih zorqv jiu bun ninh. Mv baac se mienh bieiv coqv zuangx mienh tov bungx Mbaa^laa^mbatc div Yesu. Nor mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc orqc. Ziouv aac, yie mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv, yie mbuo maiv hiuv duqv hnangv haaix nor haih gorngv laengz zingh Ziouv gaux. Ziouv aac, Ziouv Yesu se benx hungh yiem yie mbuo nyei hnyouv. Naaiv dauh hungh se hnamv haic yie mbuo wuov dauh hungh. Naaiv dauh hungh se ziux goux yie mbuo wuov dauh hungh. Mv baac yie mbuo oix zuqc hiuv duqv naaiv dauh hungh. Nor hnangv naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ih hnoi bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv Yesu camv faaux. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo daaih sienx Ziouv mv zeiz gorngv kungx oix guangc mienv fai kungx oix duqv Ziouv nyei fuqv Ziouv tengx hnangv. Mv baac bun yie mbuo oix hiuv duqv Ziouv hnangv haaix nor daic div yie mbuo nyei zuiz. nor, tov Ziouv Tin-Hungh koi yie mbuo nyei m'zing, bun yie mbuo duqv buatc. Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh Ziouv nyei waac bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv camv jienv faaux oc. Laengz zingh Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mv deix camv naaiv mbuo corc yiem wuov Siex Maengc Zipv nyei qangx, I^saa^laa^en Mienh hoqc naaiv norm zipv gengh nyei hlo haic, weic zuqc ninh mbuo jangx taux Ziouv Yesu hnangv haaix nor bungx ninh mbuo cuotv I^yipv Guoqv wuov. Liuz ih zanc naaiv aqv, nor ninh mbuo dorh Ziouv Yesu daaih yiem naaiv Bilaatv, naaiv Bilaatv naaic waac. Liuz nor Ging-Sou aengx mbuox mbuo gorngv se maaih dauh nor wuonx jienv loh nor, ninh mbuo lengc jeiv nyei gorngv jienv ninh nyei mbuox caux jienv. Ninh nyei mbuox se heuc wuov Mbaa^laa^mbatc. Nor wuov dauh Ging-Sou gorngv ninh se ceux lunc deic-bung daix mienh wuov guanh nyei yietc dauh. Zoux dorngc nyungc zuiz naaiv, ceux lunc deic-bung naaiv benx norm zuiz hniev haic nyei. Orqc, wuov dauh naaiv Mbaa^naa^mbatc ninh se benx yietc dauh hnangv naaiv zuiz hniev nyei. Naaiv oix gorngv se hnyangx-hnyangx taux wuov Siex Maengc Zipv naaiv, ninh mbuo maaih leiz oix bungx dauh zuiz-mienh mv baac ziux baeqc fingx tov bungx haaix dauh. Ging-Sou gorngv se zuangx mienh ninh mbuo daaih tov Bilaatv zoux hnangv ninh mbuo yietc gau nor, O Bilaatv, mv dungx la'kuqv oc. Ih hnyangx meih aengx bungx dauh oc. Nor Bilaatv naaic ninh mbuo gorngv se, Meih mbuo oix yie bungx naaiv Yiutai Mienh nyei hungh bun meih mbuo nyei fai? Weic zuqc Bilaatv ninh buatc gorngv se Ziouv Yesu mv zoux dorngc haaix nyungc. Bilaatv ninh yaac hiuv duqv nyei gorngv se mienh naaic mueic jieqv Ziouv Yesu, cingx daaih zorqv Ziouv Yesu bun ninh. Naaiv deix sai mienh naaic ninh hiuv nyei weic zuqc ninh zoux gong caux deix sai mienh. Deix sai mienh naaic hnamv mengh dauh yaac hnamv hatc maaz. Ninh hiuv duqv deix mienh longx nyei. Nor deix mienh sai mienh naaic ninh mbuo gamh nziex gorngv Ziouv Yesu njaaux haaix nor baeqc fingx gauh haih ninh mbuo. Ziouv Yesu haih zorc baengc, Ziouv Yesu haih bun mienh daic liuz aengx nangh daaih. Naaiv deix njaaux leiz nyei mienh naaiv gamh nziex mienh gan Ziouv Yesu hnangv nor naaiv, ninh mbuo mueic jieqv Ziouv Yesu. Mueic jieqv Ziouv Yesu ziouc oix daix Ziouv Yesu, mv baac ninh mbuo maiv maaih leiz daix nor orqc, ninh mbuo zuqc dorh daaih bun naaiv Lomaa Janx dingc zuiz. Bilaatv ninh naaic gaax gorngv se oix bun haaix dauh. Naaic gaax ninh mbuo gorngv se, Meih mbuo oix bungx naaiv Yiutai Mienh nyei fai? Naaiv yiem 11 naaiv gorngv se, mv baac sai mienh bieiv coqv zuangx mienh tov bungx Mbaa^naa^mbatc div Yesu. Bilaatv ninh maaih hnyouv oix bungx Ziouv Yesu, ninh zungv naaic jienv gorngv bungx dauh nyei. Mv baac zuangx mienh hnangv nor ginv Mbaa^naa^mbatc weic haaix diuc? Weic zuqc sai mienh bieiv nor orqc. Mbuo buatc gaax gorngv sai mienh bieiv naaic ninh mbuo horpc zuqc sienx Ziouv, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac longx, ninh mbuo fu-sux Ziouv, mv baac ninh mbuo maiv zipv Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo zuqc faix fim orqc, lengc jeiv nyei dongh haaix dauh dongh wuov zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong wuov, maaih ziex dauh nyei zoux weic ganh. Haaix nyungc yaac zeiz, se gorngv mbuo zoux weic ganh, mbuo mv zeiz zoux weic Ziouv nor, maaih hnoi nor mbuo zuqc siou nyei se hnangv haaix nor daaih hnangv. Hnangv deix naaiv, ninh mbuo zoux weic ninh mbuo ganh, ninh mbuo mv duqv zipv yietc liuz nyei maengc dongh Ziouv oix bun wuov, mbuo zuqc daux gaux weic. Dorh jiu-baang nyei mienh ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo mv zeiz gorngv oix duqv hatc maaz, mv zeiz zoux weic ninh mbuo, mv baac zoux weic Ziouv, zien-zien nyei benx Ziouv Tin-Hungh gong-mienh. Naaiv aqv, Bilaatv yaac hiuv duqv gorngv se sai mienh bieiv coqv mv deix zuangx mienh liuz, Bilaatv ninh aengx naaic nzunc zuangx mienh gorngv, Wuov nyungc dongh meih mbuo buatc Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh, meih mbuo oix yie hnangv haaix nor zoux? Ni, nor, oix naaiv aqv nor, ninh corc maaih lamh hnamv gorngv, o, hnamv jienv wuov deix gorngv, o, liemh Ziouv Yesu bungx aqv. Mv baac ninh mbuo nyei leiz mbuo jangx duqv oix gorngv kungx bungx nduqc dauh hnangv. Naaiv orqc, Bilaatv ninh se benx Lomaa Janx, ninh se maiv zeiz sienx Ziouv, mv baac mbuo buatc gorngv se ninh hnyouv zungv gauh longx sai mienh, dongh wuov hoqc Ging-Sou hnoi-hnoi nyei, mbuo beiv mangc nor ninh hnyouv zungv gauh longx. Nor ziex ziex dauh nyei, ninh mbuo maiv sienx Ziouv, ih jaax hnoi mbuo yaac buatc orqc gorngv, o, ninh mbuo zungv gauh longx sienx Ziouv nyei mienh. Yiem 13 gorngv ninh mbuo nauz jienv gorngv, zorqv ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax. Naaiv deix waac naaiv daaih dongh sai mienh bieiv mbuox orqc gorngv se mbuox naaiv Bilaatv gorngv zorqv wuov dauh naaiv ding jienv ziepc nzaangc jaax. Ninh mbuo ziouc nauz jienv hnangv naaic gorngv orqc. Yiem 14 gorngv, Bilaatv naaic, Wuov nyungc ninh zoux dorngc haaix nyungc zuiz? Bilaatv aengx bun mienh hnamv longx deix, mv baac zuangx mienh jaa heuc gauh mbui zorqv ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax maah! 15 gorngv, Bilaatv oix bun zuangx mienh a'hneiv ziouc ei ninh mbuo tov nyei waac bungx Mbaa^laa^mbatc. Ninh aengx heuc Baeng longc biaav-bin mborqv Yesu, ziouc jiu bun baeng dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, jangx mbuo duqv haiz gorngv Bilaatv hiuv duqv gorngv sai mienh bieiv wuov ninh mbuo mueic jieqv Ziouv Yesu, ninh mbuo oix zorqv Ziouv Yesu daix. Oix jangx mbuo yaac mangc Bilaatv hnangv hnyouv longx yaac oix bungx Ziouv Yesu. Mv baac hnangv haaix nor ih zanc naaiv ninh heuc wuov baeng longc biaav mborqv Ziouv Yesu, yaac aengx bun baeng dorh Ziouv Yesu mingh ding ziepc nzaangc jaax. Weic haaix diuc? Ging-Sou gorngv orqc, Bilaatv ninh oix bun zuangx mienh a'hneiv, ziouc ei ninh mbuo tov nyei waac. Ninh yaac zoux weic ninh ganh. Sai mienh bieiv wuov deix yaac zoux weic ninh mbuo ganh. Liuz naaiv Bilaatv yaac zoux weic ninh ganh. Se gorngv ninh maiv zoux ei mienh nyei hnyouv nor, ninh kouv aqv. Ninh mv haih duqv benx naaiv zungx zoux hlo nyei mienh gunv naaiv I^saa^laa^en Mienh nor, ninh oix zuqc muangx deix weic ninh haih yiem duqv njiec caux I^saa^laa^en Mienh. Orqc, mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh mv baac mbuo hnangv haaix nor oix dorng jaa caux mv sienx nyei mienh nor, mbuo za'naaic hnangv nor, za'naaic mv mingh zoux leiz-baaix aqv. Zoux ei hnyouv wuov dauh sieqv wuov dauh domh mienh. O, meih dorng jaa nor meih zuqc ei yie mbuo nyei leiz. Fai orqc, maaih ziex nzunc mbuo yaac maiv gaamv gorngv Ziouv nyei zien leiz weic zuqc guamx nziex mbuo nyei doic maiv oix. Naaiv Bilaatv ninh yaac hnangv naaiv, ninh zoux se weic ninh. Mbuo hnangv janx zoux mbuo weic mbuo nyei doic nor, mv baac zien-zien nor weic mbuo, se mbuo oix bun mbuo nyei doic oix mbuo, mbuo za'naaic gan jienv ninh mbuo mingh huopv diuv buov in-mbiaatc, mv mingh jiu-baang. Mbuo zuqc zoux haaix nyungc bun haaix dauh a'hneiv mbuo sienx Ziouv naaiv, kungx maiv duqv dauh hnangv dongh wuov mbuo oix zuqc zoux bun ninh a'hneiv se Ziouv. Weic zuqc mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo nyei maengc ih zanc maaih jienv naaiv se benx Ziouv nyei maengc. Mbuo zoux nyei se bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, bun Ziouv a'hneiv hnangv. Tov Ziouv, Ziouv ga'naaiv tengx yie, bun ninh zien ziepc nzaangc jaax, wuov norm gorngv Ziouv nyei nziaamv-liouh, daaih nzauh nzengc nyungc-nyungc zuiz. Ziepc nzaangc jaax, ziepc nzaangc jaax, yie a'hneiv ganh zien mingh, taux Yesu nzuonx daaih nyei hnoi, zipv yie caux ninh nzuonx biauv. Ziepc nzaangc jaax, ziepc nzaangc jaax, yie a'hneiv ganh zien mingh, taux Yesu nzuonx daaih nyei hnoi, zipv yie caux ninh nzuonx biauv. Tov Ziouv nyei ndoh dorn bun yie, zanc-zanc ziangh ziepc nzaangc jaax, bun yie hnoi-hnoi yangh ganh zien ziepc nzaangc jaax. Liuz Bilaatv naaiv ninh yaac gamh nziex wuov deix nyei, weic zuqc ninh zungv maaih deix jauv bun wuov deix Yiu naaiv mv buangv hnyouv, bun naaiv deix sai mienh naaiv mv buangv hnyouv mi'aqv. Beiv nyungc zeiv orqc, ninh kuv jangx jiez gorn Lomaa Janx liepc ninh daaih gunv naaiv Yu^ndaa Saengv nor, ninh hnangv nor dorh wuov Lomaa Janx nyei geh dorh daaih an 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 jienv buangv nzengc. O Yiu mangc liuz mv a'hneiv aqv. Naaiv se benx yie mbuo nyei guoqv, benx yie mbuo nyei deic-bung. Meih dorh geh daaih buangv nzengc maiv a'hneiv. Ninh zungv oix zuqc zorqv wuov geh cuotv. Liuz da'nyeic ninh yaac longc wuov buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei nyaanh dorh mingh zoux bun meih wuom nyei jauv mbienc camv faaux yiem wuov Ye^lu^saa^lem Zingh. Nor naaiv yietc dorngx leiz ninh mv haih dorh wuov buoqc zaangc Ziouv nyei nyaanh daaih zoux. Zoux daaih hnangv longx nyei bun mienh buatc gorngv, O, ih zanc mbuo maaih wuom mbienc nyei, mbuo zuqc mingh go lorz wuom aqv. Nor mv baac ninh zoux nyei, zoux maiv horpc ninh hiuv nyei, hnangv naaic ninh gamh nziex nyei orqc. Liuz yaac maaih mienh gorngv ninh gorngv se ninh daic wuov Yiu dongh yiem Gaa^li^li daaih, dongh wuov ninh mbuo buov ziec saeng-kuv yiem wuov zaangc Ziouv nyei biauv wuov. Se yiem wuov Lugaa Sou 13 zaang naaiv oc gorngv, wuov zanc maaih deix yiem wuov nyei mienh gorngv mbuox Yesu, Maaih deix Gaa^li^li Mienh daix saeng-kuv ziec bun Tin-Hungh wuov zanc, zuqc Bilaatv daix ninh mbuo nziaamv cuotv daaih zorpc zuqc wuov deix saeng-kuv nyei nziaamv. Hnangv naaiv nor, ninh gamh nziex ninh zoux dorngc camv nyungc nyei, hnangv nor ninh maiv doic wuov deix zunc ninh cuotv. Njiu ninh mbuo zuqc wuov Lomaa Janx gunv jienv, mv baac se gorngv ninh mbuo hnangv nor gapv hnyouv gapv qaqv naaiv, ninh mbuo haih ceux lunc bun Lomaa Janx duqv. Hnangv naaic Lomaa Janx yaac zuqc faix fim. Lengc jeiv nyei hnangv Bilaatv naaiv, ninh oix zuqc caux jienv naaiv yiu yiem. Ninh hiuv nyei yiu youz haic, nzorng haic, maiv zeiz benx yiu nyei mienh. Ninh yaac hiuv nyei gorngv mienh nzorng haic Lomaa Janx, Lomaa Janx gunv jienv ninh mbuo. Ninh hiuv nyei orqc. Weic naaiv aqv nor, ninh za'naaic hnangv haaix nor, ninh laengz bungx wuov zuiz-mienh div Ziouv Yesu. Nor yiem wuov Yo^han Sou 19 zaang 12 gorngv, Yiem naaic daaih, Bilaatv yietc zei lorz qangx bungx Yesu, mv baac Yiutai Mienh nauz jienv gorngv, Se gorngv meih bungx naaiv dauh mienh, meih maiv zeiz Lomaa Hungh, Sisaa nyei gorx-youz. Haaix dauh ceng ninh gauh zoux hlo, wuov dauh zoux Sisaa nyei win-wangv. Naaiv aqv, mv deix Yiutai Mienh hnangv naaiv nauz nor gorngv se ninh se ih zanc ninh daaih benx Lomaa Janx, ninh daaih benx wuov Sisaa nyei Janx. Mv baac se gorngv ninh hnangv naaiv zoux nor, oix zuqc zorqv ninh jamv guangc. Ninh mv haih benx wuov Sisaa nyei guanh, mv haih benx Sisaa nyei gorx-youz aqv. Nor zuqc haeqv zuqc ninh gauh gamh nziex haic nor, ninh za'naaic hnangv nor. Mbuo mangc yiem wuov Yo^han Sou 19 zaang nor gorngv Bilaatv ninh ziouc dorh Ziouv Yesu bun mienh longc biaav-bin mborqv. Naaiv deix baeng longc nqimv ciqv norm hungh ningv tengx ninh ndongx jienv, aengx zorqv deix lui-ndau luoqc tengx ninh zuqv jienv. Ninh maiv horpc zuqc gorngv oix zuqc mborqv Ziouv Yesu, mv baac ninh aengx oix zoux bun mienh buatc gorngv se ninh caux mv deix mienh, Yiutai Mienh naaiv, se daaih dongh wuov guanh aqv. Ninh za'naaic heuc wuov baeng mborqv Ziouv Yesu. Gorngv taux mborqv nyei jauv, ninh mbuo mv zeiz gorngv guaih longc biaav-bin yietv fitv hnangv, mv baac ninh mbuo nyei biaav naaic hnangv hlaang nor liuz, gitv daaih ziex diuh nyei liuz, an jienv hnangv mbatc mbiauz wuov norm ga'naaiv-ngau wuov laic nyei. Hnangv naaic ninh mbuo yietv mborqv nor, ninh mbuo yietv baeng faaux nor, naaic deix ga'naaiv-ngau naaic guetv jienv orv cuotv gengh yiem mun haic. Ninh oix bun wuov deix mienh a'hneiv ninh za'naaic hnangv naaiv zoux. Liuz mbuo zuqc faix fim, maaih ziex nzunc naaic mbuo zuqc zoux zuiz weic mbuo oix bun mienh a'hneiv hnangv mbuo gorngv-baeqc, weic mbuo oix bun mbuo nyei doic a'hneiv. Fai maaih deix mbuo zuqc pienx deix mienh, mbuo yaac zuqc pienx tengx ninh mbuo zoux mv benx nyei jauv, mbuo yaac zuqc zoux weic mbuo oix bun ninh mbuo a'hneiv nor. Orqc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo haaix nyungc dongh mv horpc wuov ninh mbuo heuc mbuo zoux nor, mbuo mv dungx zoux. Nor nzunc hnoi Bilaatv ninh aengx cuotv mingh mbuox zoux hlo nyei wuov deix Yiutai Mienh wuov, ninh gorngv, Mangc gaax naaiv, yie dorh ninh cuotv daaih taux meih mbuo naaiv aqv, bun meih mbuo hiuv duqv gorngv yie zaah maiv cuotv ninh maaih haaix nyungc zuiz. Liuz ninh gorngv, Naaiv mangc gaax naaiv, ninh bun mborqv ndongc naaiv mun aqv. Nor Ziouv Yesu cuotv daaih yaac ndongx jienv wuov longc nqimv ciqv daaih nyei hungh ningv, aengx zuqv jienv wuov lui-ndau luoqc. Nor Bilaatv gorngv, Naaic dongh naaiv laanh mienh aqv. Nor ninh oix bun wuov deix buatc gorngv se, Yie mbuo mborqv ninh ndongc naaiv kouv, mborqv ninh mi'aqv, se bungx ninh duqv. Ninh aengx hnangv naaic hnamv jienv nyei orqc. Nor za'naaic aengx hnangv nor wuov deix sai mienh bieiv caux jienv dongh wuov goux zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei baeng wuov yietv buatc nor, ninh mbuo za'naaic aengx qaqv longc qaqv nyei kaatv gorngv se dorh naaiv dauh mingh ding jienv seix nzaangc jaax, maiv zeiz gorngv zuangx mienh heuc hnangv, mv baac dongh wuov goux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei baeng yaac hnangv naaic gorngv, gorngv se dorh ninh mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax nor orqc, zoux bun Bilaatv aengx gauh gamh nziex. Nor Bilaatv ziouc gorngv, Meih mbuo gunv dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax aqv. Mv baac aengx gorngv orqc, Yie zaah maiv cuotv ninh maaih haaix nyungc zuiz. Naaiv mv baac ninh haiz maiv haih fungc zoux, wuov deix aapv jienv ninh. Ninh auv yaac mbuox ninh gorngv se bungx ninh nqoi, a'hmuangx nyei mbeix buatc nyei gorngv se mv dauh naaiv mv dorngc haaix nyungc. Mv nzunc hnoi Bilaatv ninh aengx gauh gamh nziex. Ninh za'naaic bieqc dingc gu'nyuoz naaic Ziouv Yesu, Meih yiem haaix daaih? Mv baac Ziouv Yesu maiv dau. Ninh yiem haaix daaih? Mv longc jienv. Mv baac taux Ziouv Yesu dau ninh wuov se Ziouv Yesu se benx Ziouv, Ziouv Yesu se benx Hungh, wuov Ziouv porv mengh bun ninh nyei. Orqc, nor ninh yaac gorngv se meih maiv caux yie gorngv waac fai? Meih maiv hiuv duqv yie maaih lingc bungx meih yaac maaih lingc zorqv meih ding ziepc nzaangc jaax fai? Naaiv ninh hnangv naaiv gorngv. Bilaatv orqc, gorngv bun Ziouv Yesu mv hiuv duqv ninh mv bei, ninh zuqc mbuox Ziouv Yesu gorngv orqc, gorngv se ninh maaih lingc haih bungx Ziouv Yesu duqv. Mv baac Ziouv Yesu hnangv nor gorngv, Ziouv Yesu gorngv, Meih maaih lingc dunx yie nyei sic naaic se weic Tin-Hungh bun meih hnangv nor orqc. Ziouv Yesu yaac aengx oix bun ninh hiuv gorngv se dongh wuov meih maaih lingc haih zoux naaiv donx sic nyei jauv naaiv se Ziouv Tin-Hungh bun meih hnangv nor. Dongh wuov benx hungh wuov, maiv gunv ninh mbuo maiv hiuv duqv Ziouv, mv baac Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih lingc gunv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv mbuo zuqc muangx wuov hungh jaa nyei leiz. Cuotv liuz dongh wuov ninh mbuo mv bun mbuo buoqc zaangc Ziouv nor, mbuo mv haih muangx. Ganh nyungc naaiv mbuo zuqc muangx ninh mbuo leiz weic zuqc wuov leiz naaic daaih zoux daaih beu mbuo hnangv. Mbuo niouv qiex ndortc mbuo zuqc ndongx jienv muoz, mbuo zuqc mingh ndongc haaix siepv mbuo zuqc muangx ninh mbuo nyei waac. Orqc, ziex nyungc nyei leiz naaiv se longx nyei, mv baac dongh wuov hungh jaa mbuo nyanc nyanc hmuangx wuov deix wuov zuqc gengh nyei daux gaux weic ninh mbuo. Nor Ziouv Yesu mbuox ninh gorngv se, Meih hiuv nyei, meih corc duqv zueiz jienv norm eiv naaiv. Mv zeiz gorngv se wuov Sisaa bun daaih fai Lomaa bun daaih, se Ziouv. Nor Ziouv Yesu ninh oix mbuox gorngv se, Meih maiv gunv meih ndongc haaix hlo, mv baac aengx meih Ziouv gauh hlo meih. Ninh hnangv naaic gorngv liuz, Bilaatv ziouc naaic lorz jangx oix bungx Ziouv Yesu nor, mv baac baeqc fingx aengx gorngv mbuox ninh se gorngv, Meih bungx dauh nor, meih se mv benx Sisaa nyei gorx-youz aqv. Ninh mbuo buatc orqc, gorngv se Bilaatv ninh ga'laaic duqv, O, yie haih gunv duqv deix jauv. Mv baac mbuo buatc gorngv se wuov Ziouv Yesu ninh hiuv mi'aqv, ih zanc taux ninh ziangh hoc daic aqv. Nor Bilaatv nyei zuiz zungv gauh faix deix wuov deix sai mienh nyei zuiz nyei a'leiz se weic zuqc sai mienh ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Ging-Sou orqc, ninh mbuo yaac maiv sienx, ninh mbuo yaac mv ei jienv zaux. Dongh wuov fin-saeng wuov deix nyei zuiz naaic zuqc dingc gauh hniev, se hiuv duqv Ziouv nyei waac yaac maiv ei jienv zoux hnangv fu'jueiv faix naaic mbuo mv mborqv mbuo hemx ninh hnangv. Dongh wuov hlo wuov deix nor, oix zuqc mborqv yaac mborqv gauh mun. Nor Bilaatv ninh haiz liuz naaiv deix waac, ninh ziouc dorh Ziouv Yesu cuotv mingh zueiz jienv siemv zuiz nyei dorngx. Wuov norm hnoi naaic se dongh wuov mbenc jiex wuov siex maengc zipv nyei hnoi. Nor gorngv jangx wuov deix wuov sai mienh gorngv, O, mbuo mv dungx zorqv Ziouv Yesu. Norm hnoi naaiv mienh camv haic, dangh nor ninh mbuo ceux lunc. Mv baac mbuo buatc gorngv se naaiv aqv, ninh mbuo daaih zuqc zorqv Yesu mingh ding daic ziepc nzaangc jaax daaih, dongh wuov mbenc siex maengc zipv nyei hnoi. Ninh mbuo daav za'eix ziex nyungc nyei. Nor Ging-Sou gorngv se orqc, mbuo daav za'eix mv baac dongh wuov daauh nyei waac fai mbuo haih zoux duqv naaic yiem Ziouv daaih. Buatc deix ninh mbuo daav za'eix jienv, maiv zorqv Ziouv Yesu yiem naaiv jiex siex maengc zipv nyei hnoi naaiv. Mv baac ih zanc naaiv deix jauv cuotv daaih yiem naaiv norm hnoi. Bilaatv ninh yaac hnamv jienv gorngv ninh haih maaih lingc gunv duqv, mv baac nyungc-nyungc ei jienv Ziouv Tin-Hungh za'eix. Nor wuov deix mienh ninh mbuo nauz gorngv se hnangv nor daix Ziouv Yesu guangc, daix Ziouv Yesu guangc, dorh ninh mingh ding jienv yiem wuov ziepc nzaangc jaax maah! Naaiv Bilaatv ninh naaic gorngv, Meih mbuo oix yie dorh meih mbuo nyei hungh mingh ding ziepc nzaangc jaax fai? Mv baac naaiv wuov deix sai mienh bieiv gorngv, Yie mbuo maaih nduqc dauh hungh hnangv, se Lomaa hungh. Mangc ga'naaiv, ninh mbuo zungv youx gorngv Lomaa janx, Lomaa hungh jaa, Lomaa hungh, ninh mbuo youx gorngv. Mv baac ih hnoi ninh mbuo gorngv, Yie mbuo maaih nduqc dauh hnangv, zoux daaih hnangv ninh mbuo hnamv gorngv, mv baac ninh mbuo hnyouv naaic gengh nyei youx haic, nzorng haic. Hnangv naaic Ziouv cingx daaih gorngv ninh mbuo se beih zaqc hnyouv njuotv. Beih zaqc hnyouv njuotv se ninh mbuo zoux daaih nyei jauv caux ninh mbuo nyei maengc mv zeiz fih hnangv. Hnangv naaic ninh mbuo gorngv nyei jauv se nyei a'leiz se maiv zeiz hnangv ninh mbuo hnamv. Naaiv aqv se beih zaqc hnyouv njuotv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo se kungx maaih Lomaa hungh hnangv. Norm ziangh hoc oix zuqc zoux haaix nyungc yaac zoux. Gorngv-baeqc gorngv Ziouv Yesu zoux wuov zoux naaiv maiv horpc nyei jauv daaih zoux jaav zorng-zengx. Ih zanc aengx gorngv-baeqc gorngv se ninh mbuo se maaih nduqc dauh hungh hnangv, Lomaa hungh, se gorngv daaih longc Helotv nyei hnyouv. Orqc, naaiv baamh gen mbuo buatc nor zoux nyei hnangv janx zoux bun mienh longc, mv baac zien-zien naaic zoux weic ganh hnangv. Mv maaih haaix dauh njaaux gorngv se oix zuqc hnamv ganh dauh hnangv hnamv ganh nor. Naaiv kungx maaih Ziouv Yesu, Ziouv nyei waac njaaux mbuo, se gengh nyei doix ngaanc haic. Mbuo yiem nyei se yiem weic Ziouv, yiem weic ganh dauh. Hnangv nor orqc, tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo gengh nyei bieqc hnyouv naaiv orqc. Ziouv Yesu ninh daaih daic se ninh daaih daic weic mbuo, mbuo duqv maengc mi'aqv. Ih zanc mbuo yaac oix zuqc yiem weic Ziouv, weic ganh dauh. Ziouv Yesu daic weic mbuo naaic mv zeiz gorngv hungh hec nyei, yietc dangh hnangv daic mi'aqv. Mv baac zuqc mienh guatc doqc, zuqc sai mienh guatc doqc gorngv doqc Ziouv Yesu yiem wuov domh sai mienh nyei biauv liuz, ih zanc aengx yiem naaiv Lomaa naaiv aengx zuqc mborqv. Naaiv orqc nor, mbuo se gorngv mbuo mingh zunh Ziouv kuv fienx, mbuo zuqc mienh gorngv doqc mbuo nor, tov mbuo jangx jienv gorngv se Ziouv Yesu ninh yaac gorngv jienv aqv, ninh mbuo zoux doqc bun meih naaic, mv zeiz zoux doqc bun meih, zoux doqc bun yie, weic zuqc mbuo nyei maengc se mv zeiz mbuo nyei maengc, benx Ziouv nyei maengc. Yaac bun mbuo mv dungx mun hnyouv, mv dungx ndortv hnyouv. Mbuo zunh Ziouv nyei kuv fienx, mbuox Ziouv nyei kuv fienx, mbuo zuqc gan jienv Ziouv Yesu mingh zien leiz, zoux nyungc-nyungc se zien nyei, mv zeiz hnangv deix sai mienh nor, tiuv mingh tiuv daaih, Bilaatv yaac tiuv mingh tiuv daaih nor, bun mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv Yesu se benx maanc hungh nyei Hungh, gunv jienv yiem mbuo nyei hnyouv. Ziouv nyei leiz yaac yiem mbuo nyei hnyouv. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, dongh mbuo oix bun nzaanx doic mbuo lomh nzoih daux gaux laengz zingh Ziouv, jangx taux gorngv Ziouv Yesu hnangv haaix nor zoux weic mbuo, mbuo cingx daaih maaih ih hnoi naaiv orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv ih hnoi bun yie mbuo duqv buatc gorngv Ziouv Yesu zuqc ding daic ziepc nzaangc jaax naaic mv zeiz gorngv se yietv mingh taux zuqc haav jaang hnangv. Ding ziepc nzaangc jaax yietc buon i buon daic mi'aqv. Mv baac Ziouv Yesu gengh nyei zuqc diev kouv, zuqc diev nyaiv, weic Ziouv hnamv haic yie mbuo, Ziouv zungv mv haiz nyaiv. Maaih ziex nzunc yie mbuo mienh zungv gaengh gorngv bun yie mbuo, mv baac yie mbuo gorngv mienh mangc doqc yie mbuo, yie mbuo ganh hnamv yie mbuo ganh. Tov Ziouv guangc zuiz bun yie mbuo. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo laengz zingh Ziouv, naaiv dauh Mbaa^laa^mbatc ninh duqv bungx nqoi weic zuqc Ziouv Yesu meih daaih lorz zuiz-mienh. Se naaiv dauh nyei mbuox se div yie mbuo nyei mbuox fih hnangv nyei. Yie liuz zanc duqv bungx nqoi, yie nyei zuiz gengh nyei hlo haic. Daaih fih hnangv Mbaa^laa^mbatc zoux nyei, yie horpc zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac Ziouv bungx nqoi yie, bun yie duqv maengc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo jangx jienv yie mbuo nyei mbuox dauh dauh Ziouv duqv nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz yaac Ziouv heuc yie mbuo hieh dauh hieh dauh nyei gorngv, yie daic weic meih mi'aqv oc. Gauv aac, yie daic weic meih mi'aqv. Mueiz aac, naaiv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, bun yie mbuo gengh nyei ziepc zuoqv nyei hnyouv gan Ziouv, fu-sux Ziouv, ziepc zuoqv nyei hnyouv hnamv Ziouv yaac hnamv ganh dauh. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun Ziouv nyei waac ziangh jienv yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun Ziouv Yesu benx Ziouv, benx Hungh yiem yie mbuo nyei maengc, gunv yie mbuo. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor orqc, mienh muoz-doic, da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun mbuo ganh longx Ziouv oc. Yietc liuz yiem nyei la'bieiv-mbaengx, laaix yie zuiz mbaih zoux i maengx. Yiem meih nyei la'nyapv zuqc zorpc, bun buv nziaamv caux wuom liouc cuotv, zoux kuv ndie zorc zuiz nyei baengc. Hingh jiex zuiz yaac njoux yie maengc. Oix zoux kuv sic sortv nzengc zuiz, maiv lamh longc yie corc maaih zuiz. Oix jorm hnyouv nyei yangh zien leiz, yaac maiv haih nzaaux yietc deix zuiz. Hnyouv yaac nzaaux nyiemc jienv baac, naaiv maiv haih nzaaux yietc deix zuiz. Yie maiv maaih haaix nyungc dorh daaih, kungx kaux ziepc nzaangc jaax nyei en. Tov Yesu tengx yie torngx nyei. Tov naaiv zien en nziex jienv yie, gan jienv mingh wuov norm wuom-zingh. Ninh nzauh mbuo ziouc maiv zuqc daic. Yie ziangh jienv yiem naaiv baamh gen, oix zanc-zanc bingx jienv yiem meih. Daic ziouc mingh taux meih nza'hmien, laaix zuiz gamh nziex siemv zuiz jienv, mbaih i maengx nyei la'bieiv-mbaengx. Yie bingx jienv yiem meih mbu'ndongx.